Házirgi kúnge shekemgi múddette respublikamızda dúnya júzilik finans bazarları boyınsha biypul sabaqlıqlar hesh bir oqıw kurslarında yamasa jeke úyretiwshi treyderlarda baqlamadım. Xalqımız arasında esa bul tarawdı oqıp meńgeriwge bolǵan talap óz gezeginde joqarı, al usınıs esa tek ǵana oqıw kurslarında yamasa Signal, Robot sıyaqlı tólemli kanallarda bar ekenliginiń gúwası boldım. Al kurs bahaları esa óz gezeginde qımbat bahalarda. Bul bahalarda kimlerdedir oqıp úyreniwge qárejeti bolatuǵın bolsa, jáne de basqa bir qızıǵıwshıda bunday imkaniyat bolmaǵan. Investumnıń biypul sabaqlıqlar joybarı esa bul mashqalaǵa óz náwbetinde sheshim bola aladı. Sebebi siz bunda treydingdaǵı dárejeńizdi nolden baslap izbe-iz tártipte asırıp barıwıńız hám 24/7 qollap-quwatlaw xızmetinen paydalanıp, hár qanday túsinbegen sorawlarıńızǵa jeke ózimnen juwap alıw imkaniyatına iye bolasız. Qullası, pútkil bir tólemli kursta úyretiletuǵın maǵlıwmatlardıń barlıǵın ózinde jámlegen biypul kurs tek ǵana Qaraqalpaqstanda emes, bálkim usı kúnge shekemgi múddette pútkil bir Orta Aziyada bolmaǵan. Bul process qanday bolıp atırǵanlıǵın jarıtıp barıw maqsetinde biz xalqımızdan sorawnama ótkizgenbiz hám de olar menen kelisip, házirgi kúnge shekemgi múddette Instagram storieslarımızda 24 saat bolǵannan soń esa aktualnıy bóliminde bólisip, bul processti pútkil bir tariyxta jaratıp barıp atırıppız. Doslar, bunday imkaniyat tek ǵana Investum Karakalpakstanda ǵana boldı. Sonday eken, bul videomızdı maksimal ráwishte treydingge qızıǵıwshı doslarıńızǵa jiberip qoyıń hám olardı kommentariyada da belgilep ketiń. Eger sizge maqul kelgen bolsa, óz Instagram storieslarıńızda bizdi otmetkilep, belgilep qoyıń.